Ib tsoom kwv tij sawv daws, los kuv saib qaib na, hnub no kuv mus pub kuv cov qaib na, zoo nkauj kawg na, coob kawg. Tus no yog tus poj qaib sib ncaws na, qaib sib ncaws muaj pob ko taw, qaib poj muaj pob ko taw ces tsawg tsawg, tsawg tus na. Uas yus muaj ntau tus, muaj 10 tawm tus no, tiam sis cov qaib sib tog 10 tawm tus na, tiam sis cov poj ces tsis muaj ib tug muaj pob ko taw li na, ib tug no thiaj muaj na, tus no kuv thiaj pom muaj pob ko taw xwb. Zoo nkauj kawg na. Tus qaib no hais txog qhov qaib kaus loj xwb ces tsis hais na, tus poj no kaus loj kawg, tes taw tej los zoo nkauj kawg tab sis lab qhov nws loj nws sib ncaws qeeb dhau xwb. Txha los zoo nkauj, ceg plaub los yeej zoo nkauj na. Pab me nyuam no los yeej zoo nkauj kawg na, pab me nyuam no ntsia zoo li tib co laus ntau xwb na pab no. Nws tsis tshua muaj cov poj xwb no. Pab me nyuam no raws li ntsia sij hawm no zoo li muaj tsib tug lau xwb. Zoo li cov lau coob xwb pab no. Tus no ces poj no ces kuv yug ntau ntau los ces muaj ob peb zag tiam sis muaj tib co poj ntau xwb. Tsis zag no ntsia zoo li muaj cov lau ntau dua xwb zag no. Yog tsis muaj ntau dua los thov kom muaj ib yam xwb na. Zag no tag nrho yog cuaj tug na. Thaum ntawd 11 tug tiam sis tuag ob tug lawm, tshuav cuaj tug na. Tsib tug dub, plaub tug daj. Plaub tug daj ces zoo li ntsia sij hawm no ces zoo li muaj peb tug lau xwb, tiam sis tsis paub meej thiab, ntxim li ob tug. Ho cov dub ces ntsia ces no ces zoo li peb tug lau no cov dub. Nyob cov lau yog tsib tug, thov kom muaj tsib tug li ntawd. Tshuav pab tom ntej tod na, pab tom ntej tod mas yog ib pab uas zoo nkauj kawg na tab sis nag los ces nag muab ntaus tuag tas na. Pab tod no tshuav plaub tug xwb na, nag los nag muab ntaus tuag tas ces nag los nag muab ntaus tuag tas na. Pab no zoo nkauj kawg, tus poj pab no nws zoo kawg kiag na, tab sis mas niag plaim los ces plaim muab tom, plaim muab tus poj tom tuag na. Tus poj ces zoo nkaus li tus ko taw daj daj nyob lub nrab ko na, ua caj dab liab ploog ko kiag. Tus poj ces yog nkaus tus ko kiag tab sis seb zog na, tab sis plaim muab tom tuag, ces tshuav plaub tus no. Tiam sis tus qaib uas xiav nqaij ntawd tus ntawd ces tsis yog qaib sib tog na, yog qaib xiav nqaij. Ces tus ib tug poj qaib Hmoob tus tiam sis kuv muab ntes rau poj no coj thiab na. Ces nag los ces nag muab ntaus tuag tas tsib tug ces tshuav plaub tug xwb. Zag no ces zoo li muaj tib tug lau xwb, tus nyob sab pem toj no thiaj yog lau xwb. Pab nrad ces zoo li poj tas. Cia siab tias tus caj dab liab ploog ntawd tus ntawd yog poj ces yuav tseg tus ntawd, tso tus ntawd na. Tus no nws niam mas ntaus muaj zog kawg ne, ntaus li las ces tsis hais li lawm, ntaus muaj zog tshaj li. Ntaus mas taug cov mas qaug qaug cawv li xwb, qaug qaug xwb, ntaus taug mas cov mas yuav ntog yuav ntog li na. Tus poj no ces Ntaus ces ntaus qeeb qeeb, tab sis liam moj kawg no tus poj no. Tom ces yeej tsis ntshai ib tug poj li no, yog tias tau tom ces yog tom tsheej hnub tsheej hnub los nws yeej tom li na. Poj no, tab sis lub qhov muag nyob tob tob, ces nws sib ncaws qeeb zog. Tab sis cov no nws sib ncaws qeeb zog tiam sis laib rau qhov cov ntaus ces kuj tsis tshua raug qhov muag na. Lub qhov muag ntiav ntiav ces sib ncaws yeej nrawm dua, tab sis cov ko ces cov ntaus ces nws raug raug lub qhov muag na. Ces tej tug ces ntaus ntaus cov qhov muag daj ces kuj tsis pom kev na. Cov qaib qhov muag tob tob no ces nws tsis laib ib qho tiam sis kuj laib qho na, qhov tias tom qeeb zog tiam sis cov ib ntaus tsis raug qhov muag na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Rab me nyuam qaib no coob tau ntxim hlub kawg ne. Kuv ces ua YouTube ces tsuas tso qaib xwb,